Hi guys, hai cho shani video kita lo lam suguna rong bagai. Tam ni ke tini to garia phujani din hai deba. Kai tini ke sung tok ko tok bahan chawai nong no songwe akone video prong nai. Nai tuni pai thuzara tini ani video no. Nge tabuk hingke baba tok ra thare akone rifai ke tabuk hingke ang fuinyai tikutung rukjak box sajak ta tikutung tungya khongke tabuk riwe akone ang fuya akone tabuk hingke ang tikutungo riwe akone fui tongota bokhorok fuisi paikang tabuk hingkang fui tongo sab sabo tok rok mane ati tikutung ruwe fuinya ni reng karagna reng sabaila comment khaisala manai song te ansila okra rok khanta mane baksa to tok rok karagna reng yarok krideba ta khon tong mane bosai mang karagna nang ahya tam hingke bosai bos salsa sulu somme anggo hingke bri rok bisa srengai ton nang hedeba guys nor nugui mangkhanan mokhang busu kolom tei ekdom naji horganawo samung tang tongla tok fui tong tang an bosai hingke maisai tongbo miani maisa je hingke ang tok rok funya rok ma sajong fuika bonon just masala rok ngorok ready khais nei ta ko tabuk hingke fuibai akon bai sogoi tongo horo sogoi mani pore hingke karak nai karagai suoi akonoi songai chanai sana belakhine bezal kok kuthuk si hai kolom suka tam su kosam andarang thak sogma si bal chali na bla mo andarang tha hai pan mo sukai kago mo sui chiwa na ku fu kai hoga ni kak thangara na jika just kosam ni bagasi ta hamo sognan. Hi guys, iko mo ke garia ni to galai tok khikrok mase ani an kasi video krita tini ka tok khikrok sas nei ko tok khikrok sas nai bomo tok bukrok tabuk jang krak nai tun no paithoza tabuk ke biya ramani pore biya sakangrana nango biya rai tungo ta tok leg fish ramani pore hinke guys o jaga etiti khaye buka ke mui han pata ate hinsao age boina sama khana ta burju burano hage ba pre mo tok bo togla bla togla kusu kotomano 1 kg ni uborung na do hiligo mo phunong sikon haino kusu tor kha ke togla burang kha kusurago ekdom phanna kha mono kragna ni haisi bukur alada khaisi o hingke bukur khuisine mono kaham ke suise olo tok blouse ni tabuk hingke ang bo phone kuso sikon kan ranai tam ni bo phone koto hingke mosla ro khabiang hone ojon khaini ta tabuk karagoi tongo karag bainam nai tongkha je bisi kari kha karag bai hingke ya thero no hingke alada bukur rok bai yogi janai ta mo bahan kimi alada khayo tok rang ro bejalom bele lengo haipano kolom suka tabuk ba mu song tongo nai di pusu kolom kha nai dan mui nai hede iko mo sabo sini sala mo tamo toglani toktoi aso kolom khatini asko tungphla ka saimali mo tok krak baya kono wasi tu khado ta samoi songbaya kono te tu kha papa tabo hingke ang mai chana ni bago tirok ready khai tongo ta tirok siroi finally tabo hingke ang sasinai mo hingke gorok mo lubia ba alu baja piaj jami mosla
tabuk hingke chicken mui nahar tongo sai ni gena ta gordok bai baja bai to sai ni sabai kha tabuk kani mui bahai kha sai ni gena na thothoka thothogia thoksuka belain thoka haise aso thogo hin same able tok deshi haipan thokjogang hamjogan favorite bela tok deshi rok thoksuka maisa pur tanga so kok saimalia ge angolo boys over ma khaike tamni ge maisa ti kok saka ge ang maisa miang jago abon boge hang kok saimalia maisa pura so kok sajaglia ge tabu ge ani mic bokri ni baga ya so ko camera bera jang ni baga ang so ko sound rok phaini ani ang kok sajaglia ta ge nai to nor paithok jara bele khinan moi rok thoi kam na khai to hai thai to thok ro hin sai to na ti ro hin to na ti akun dino thogin sawo thoka hane godong hai ki moso yok kha tabuk ke chabai kha sap kha chabai kha nukman khanai ko jotono sap kha ke chabai kha guys tini ni bagai video ko nai di te ki chati moso yok hin mai hama chabai le ta bye bye tini video next video mala nyai